Kindurnar í Vestmannaeyjum, það eru svolítið öðru heldur en upp á landi. Sjáðu kindurnar hérna? Það eru alltaf í brekku, þannig að það eru konum með lengri lappir öðru megin, þannig að halda jafnvægi, annars detta þær bara niður. Og ef þú setur þær á jafnsléttu, þá lappa þær bara hringja, þá eru konum með svo langa lappir öðru megin. Hverjir? Þannig að alltaf kindurnar. Að kaupa hægra lærið í Vestmannaeyjum. Já. Það eru alltaf stefnum. Já, rollur. Það er lömpi. Já, þau veitir ég alltaf. Sæði þú þetta fyrir? Ég er svo brekku. Sérðu með mig að klifra þetta langt upp í. Það bara leifur upp. Það skiptir okkur í bóli. Já, hann talar ensku, hann er íslensku breskur.